Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng engkae hadir, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyaro kesempatangnge, engka mekki napinrengi Puang Allah Ta'ala umur rapisi iyewe ulengnge, iyanaritu bulan Ashhurul Hurum, bulan haram, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napinrengi Puang Allah Ta'ala umuru, nalekki nikmat kesehatan untuk datang memenuhi panggilannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayya 'alas shalah, pada loki massempajang. Hayya 'alal falah, yako meloki saro loki mai. Itu adalah rezeki yang tidak ternilai dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu melaksanakan perintah Allah, memenuhi panggilannya, itu adalah rezeki. Iyanaro dalle tongeng-tongeng nalekki Puang Allah Ta'ala. Bukan hanya harta merupakan rezeki, tapi iyasengnge dalle pole ri Puang Allah Ta'ala, ko ipigau'ni nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, itu adalah rezeki. Dalle. Apa cobanna waramparang merupakan dalle itu kita, bukan kita yang dapat. Tentu pengusaha-pengusaha sukses, orang-orang Tionghoa, Cina yang sukses itulah yang mendapatkan itu. Tapi yasengnge dalle itu adalah kalau kita disuruh oleh Allah dan kita ikuti apa yang diperintahkan oleh Allah, itu adalah rezeki. Kalau ki massempajang makkoe, engkalinga tebbang, salai maneng sininna jama-jamatta, itu adalah rezeki. Tidak semua orang mendapatkan itu. Engka tau matana nakajena, matana napakedo watakkalena, keyolli melalui panggilan azan, Allah yang memanggil, loki mita massempajang, ko meloki saro, salai maneng iyatu jama-jamammu, apa iyatu jama-jamammu itu kamu akan tinggalkan. Sininna silessureng selleng hadir, itu adalah kesyukuran yang selalu kita harus ucapkan alhamdulillah. Sininna pappoji napennai maneng Puang Allah Ta'ala. Apalagi kita masih dipinjamkan umur untuk mendapati bulan ini, yaitu bulan Zulhijjah. Tidak lama lagi kita akan memasuki hari 10 Zulhijjah. Jadi kita ini keki monro hitungan ke-10. Artinya apa? 1 sampai 10 itu adalah yang disebutkan di dalam salah sebuah hadis adalah 10 Zulhijjah. Petoni Ramatu, ya, Lebaran. Ya, ko gie makkeda malleppe. Agai ya ileppe. Ye melo yappessang dosa-dosa. Dosa. Makkeda tu riolota tu melo malleppe. Aga melo ipaleppe? Ye melo ipaleppe dosa. Sebab semua hari raya mengandung kafarah. Sininna hari raya yang nalekki Puang Allah Ta'ala dalam Islam ada empat mengandung kafarah. Apa itu kafarah? Pallollo dosa, termasuk iye uleng. Jaji eppa uleng tu lalenna sitaungnge napakalebbi ladde Puang Allah Ta'ala, termasuk Sa'ban, Rajab, Rajab. Rajab, Syawal, Zulkaidah, dan Zulkaidah. Lalu, iyewe uleng. Iulengngewe narampe kulalenna hadis Nabitta, aga naseng makkedai utamanya 10 Zulhijjah. Kedai ma min ayyamil amalis salih fiha ahabbu ilallahi min hadhil ayyam. De'na gaga esso kaminang napoji Puang Allah Ta'ala yonri makkasiwiang okko alena selaginna iyanaritu 1 sampai 10 Zulhijjah. Engka sahabat pau yang kada wala Ramadan, namo kega malebbi na Ramadan. Mana yang lebih afdal? Makkeda Nabitta, Ramadan afdal, walakin hadhil ayyam hurmatuhunna. Malebbi sa uleng Ramalang, Pak, itu fadilahnya, afdal. Tapi ini kemuliaannya luar biasa. Iya. Kemuliaan. Jadi, iyewe termasuk iyewe essewe, iyewe wennie, pakkasiwiatta itu sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sama dengan bulan-bulan yang lain. Loki massempajang, itu nilai pahalanya luar biasa. Karena ini dimuliakan. Ini Zulhijjah. Apalagi nanti pada hari H-nya 10 itu, ya, kasiasang kurban. Iyana menurut anre gurutta to panrita Imam Mazhab yang empat itu, onro lebbina iyaro makkarobae ri sesena engkae maka, iya engkae maka, ya. Makkeda anre gurutta itu wajib, wajib, ya, wajib. Iya engkae maka. Imam Hanafi narampe makkeda nigi-nigi tau makkaroba essona alleppereng, ya, makanjai pakkatetengeng linona 1 tahun ke depan. Dan dia terhindar dari kemudaratan. Tongka jana ke kampung, paling siapa. Di sesena engkae maka. Inasengnge mayoritas pendapatna gurutta ro, nakkeda wajib ri sesena engkae maka. Sunnahna sunnah kifayah. Artinya apa? Fardu kifayah, iyako engkana okkoro lalenna bolae makkaroba ciddi, gugurni yang lain. Jadi, okkoro bolae engka umpamanya malittunna, engka anakna, itu lakkainna. Tapi ko engkana siddi makkaroba itu sudah gugur. Karena de'na namadosa iyaro, sudah kifayah. Bahkan anre gurutta iyaro eppae, onro lebbina iyaro essoe, makkedai anre gurutta siddi bicara, ya ko mullemui minrang, ko mullemui waja iko minrang ko makkaroba, inrakko. Ko mullemui waja. Ya. Apa artinya apa? Engka tau ko esso allepperengngi, degaga di nakkatenni, wedding nelliang, dia tidak ada. Tapi engka baranna melo lao di, kada matu, yarega engka asena, siminggu mani naileggaro, yarega engka asil. Ya ada. Pinjam. Kenapa? Kemuliaannya luar biasa. Termasuk gurutta Imam Hambali, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, ya memang Imam Abu Hanifah. Wajib ki. Dengan iya nengka maka lebbinna manrewe dari hari H sampai hari tasyrik, ya, esso leppereng, 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 sampai 13 Zulhijjah, nengka nalebbinna mo iyaro manrewe, nengka wedding melliang saping, karoba. Madosa ko kode. Karoba. Apa iyaro tania untuk Puang Allah Ta'ala, untuk idi. Sidinna ji itu passuroanna Puang Allah Ta'ala untuk adecengetta maneng, tania untuk adecengenna Puang Allah Ta'ala. Degaga cedde. Itu idi. Sempajangnge ipigau, iya, untuk idi, bukan untuk Allah. Tomappigau mi lillahi ta'ala. Ya. Apa engka sidi sahabat lokko Nabitta. Iro sahabat. Kadai isurona Puang, sidi sahabat lokko, sidi ustaz, ini ulama besar itu. Kadai ustaz, samanna sedding iya, iyaro dalle nalekka Puang Allah Ta'ala, de nagenna. Mega upa sedding je melo udiri nacappu. De nagenna. Engka poleakku siko biaya hidup, de nagenna iyaro dalle. Aga naseng ero gurutta makkedai, "Maga je sempajammu makanja'? Maga sempajammu makanja', ma sempajammu?" Makkeda, "Iyaro sempajakku iya makanja' sero waseng, maderri mi terlambat." Iya, maderri terlambat. Banni tauwe kada matu pingka pite pole massempajang, nappa ka massempajang. Dari tau pasijama. Aga naseng anre gurutta, "Lisu ko pakanjaki sempajammu 40 hari, nappa ko lisu sitea pemeng. Pakanjaki tepat waktu. Yako parellu engka memeng no koro masigi na batau." Iya tauwe pura mallappa ro anre gurutta lo tau, napakko tau anggere 40 hari. Iya. Inde'na yoloi engka napabbang, masigi. Ina wettu sempajang nasalai maneng di jama-jamana dalam. Apa naseng ini daganna yaleng tu Puang Allah. Apa kejadian? 40 hari kemudian lancar iyaro sempajanna. Mellokko ro mallaporo ko anre gurutta. Aga nati ti anggur, ti karoma. Banyak buah-buahan dia bawa. Natiki nabawangi gurutta. Ya. Tette-tette, "Assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ini ke pasitiko, Nak?" Nakkeda, "Iya, entu biasa 40 hari yang lalu." Lo makkutana makkeda, "Samanna je de nagenna iya dalle nalekka Puang Allah Ta'ala, Pak, mega mopa kasi karo anakku." Massikola engkare. Biaya hidup nagenna. Nakkeda, "Magani makkokkoe?" Nakkeda, "Lebbini. Nampa utirekki, engka karoma utirekki, engka apel, engka anggur, lebbini pabberena Puang Allah Ta'ala." Makkeda anre gurutta, "Akkalebara ko kuiko, yako engka anakmu dua yarega tellu. Yako molli anakmu kadaena loko mena tappallau pasti marioko tu." Makkotoro Puang Allah Ta'ala. Ko makkedani, "Hayya 'alas shalah," tappa tallau, riopa Puang Allah Ta'ala. Salai maneng iyaro. Lebbini dalle, yalekka Puang Allah. Engka na anggur ya, bedeng Ustaz. Iya pura de gaga tirekki. Ma de mettu na genna. Makkotoni passuroanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi yewe bulan Zulhijjah, di sini banyak keberkahan. Ega pa barakka uko napaturu Puang Allah Ta'ala. Mari kita berdoa. Yang punya kemampuan, ya, mari kita berkorban. Pada-pada Rasulullah surata yang berangkat, insya Allah, lusa akan wukuf di Arafah. Ya, mende haji. Lo mana malah barakka. Aku lo nala lo barakka ini. Dobolo ekor. Pertama, tempatnya tempat mulia. Bulannya bulan yang mulia. Koro malah barakka. Ini ro berduyun-duyun orang. Bayar banyak, antri lama. Kenapa? Untuk cari keberkahan. Maega mi rita kasi silessuretta, wita corona e HP, dakue kasi makkabbe-kabbe. Iya, iya naji naseng Nabi Muhammad. Padahal kita ke sana untuk cari keberkahan. Loki mala barakka. Engka Nabitta makkeda, di kemudian hari nanti itu orang ke tanah suci engka eppa golongan tau lao Mekah. Eppa rupanna tau lao Mekah. Siddimi betul-betul lillahi ta'ala. Iyana lillahi ta'ala inilah yang mendapatkan keberkahan. Apa dia minta diterima oleh Allah. Iritani makkokkoe, iyaro ande gurutta koro, termasuk ande gurutta almarhum Haji Fatahuddin Sukkara. Engka nakkana tau apa gurutta koro Haji Fatahuddin Sukkara. Iya, saya terima dari anaknya sendiri. Mammanasi ka okko Empagae, siwaka anakna gurutta Haji Fatahuddin, dia cerita sama saya. Aga nasa makkada, biasai mattawapa bapakku Haji, tappa bosi loppo ko Makkah, bosi loppo, bosi. Wettunna bosi malai iyaro bapakku wae, napattimang okkoro jompi ulawengnge, napattimang wae. Wettunna pura iyaro, nalai bapakku, nappa mella doang makkada, "E Puang, talinga kasi barakka, tapattungkeki umurukku sibawa haji." Iyaro nillau gurutta Haji Fatahuddin. Dia minta berkah, diterima oleh Allah. Kenapa? Karena di sana memang tempat untuk, kenapa? Double kemuliaan di sana. Zulhijjah, lalu tempat yang mulia. Ya, Zulhijjah itu bulan haram. Di sana tempat adalah tempat Masjidil Haram. Itu haram berarti mulia, bukan haram. Kalau malampe rana itu tidak baik. Itarima doanna gurutta. Na iya tau lo makkokkoe, ita makkabeka maneng kasi ada koe, tau antri itu. Kalau reguler antrinya itu tidak ada di bawahnya 20 tahun. Bahkan ko mendaftar ki makkokkoe melo Mekka 40 tahun ko reguler. Ya ko plus berapa? Kalau plus itu kita antri sampai 6-7 tahun. Plus bayar 200 juta sekarang. Lo mala barakka, lettu okkoro de nala barakka. Agami, engkani nasengnge Nabitta. Makkada lo te matu Mekka, patanrupa tello Mekka. Nomoro siddi, engka tello Mekka. Ya, untuk lo rekreasi. Lo rekreasi. Selfie-selfie pi laleng masigi, mapfoto-foto. Melli waju-waju yolo, kanja modele, nappa mapfoto-foto. Selfie. Padahal itu masjid tempat ibadah, bukan tempat selfie. Orang yang begini tidak dapat keberkahan. Apa yang dia dapat? Foto. Makkabbeang, de na cedde di nakabbeang. Itu reguler 50 jutaan. Ya ko plus dia siaga di nabbeang, 200 juta. 210 juta. Ko reguler makkokkoe setor. Lalu koro mapfoto-foto. Dena ya tema foto ko tidak, tapi jangan di masjid. Apa? Imanna Masjidil Haram, jangan, haram, haram, mamnu. Dena, jangan. Ini tempat suci, bukan tempat selfie-selfie. Iro naseng Nabitta matu monri, engka tu menre untuk selfie. Deni hati-hati, okkopi Jabal Uhud, kami ko apa tu paccapu memang ni memorinna. Okkopi Jabal Nur, okkopi Arafah. Apa itu Arafah bukan tempat ibadah, bukan. Tempat sejarah. Di sini dulu ketemunya Hawa dan okkopi ro paccapu matu. Supaya kamu mendapatkan keberkahan. Aga millau matu ke, insya Allah langsung naterima Puang Allah Ta'ala. Engka to tau lao Mekka untuk dagang, lo dagang. Tipe lo, tija, makke gaga nanti. Nabalu ukur apa beli tau. Kenapa dia tergiur perbedaan harga Indonesia sama Saudi? Ya, ko manya nelli 30 mi sabbu nalliang sibukku, 35.000, ko nabalu talebbi 100. Ya, ko tarala maneng iyaro aga nanelli, mellini cilla Elizabeth, mellini cere, mellini aga, lisu nabalu. Ini orang tidak dapat, kada Nabitta. Kato makko tu matu. De'ga keberkahan nadapat. Saro mi nadapat, saro aga, saro pelo, saro. Padahal ini bulan tempat mendapatkan keberkahan. Aga pi engka to naseng tu naseng Nabitta matu tau, lo Mekka, lo mi, lo maga, lo maminta-minta, lo mi lo. De nasedding alena millau-lau, padahal itu engka to tu matu makko tu. Engka to ni makko, kita lihat itu. Lo ni mabbalanca. Kam riyal hadhi? Siaga ellinna iya gaga? Oke, 8 riyal. 8 riyal. 80, 80 riyal. Kam akhir? Siaga ellinna, siaga natawari, kam akhir? Siaga hargana terakhir itu? Keda. 70, 70 na. Nawaja. Kam habba, siaga melli? Keda. Salasa. Meloka melli tellu. Lulus. Pura nawaja iyaro, minta. Basis-basis. Minta-minta, ini ndak bisa. Tidak ada keberkahan kau dapat. Aja millau, kamu yang memberi. Al yadul ulya khairu minal yadis sufla. Iya. Engka to lao Mekka betul-betul lillahi ta'ala, degaga. Betul-betul beribadah. Inilah yang mendapatkan keberkahan. Apa dia minta dikasih oleh Allah. Saya pernah berdoa di sana, alhamdulillah diterima oleh Allah. Aga pella dautu di bawah itu. Anranna Gurutta Mafattima. Ya, de nabosi tapi sabar doa. Eh, Puang, pakedalleki ka kasi mallo lisu sapu Baitullah. Pakedalleki ka. Alhamdulillah setiap tahun saya dipanggil. Biasa tiga kali, empat kali datang. Kenapa? Dapatkan keberkahan. Makkotori we. Zulhijjah. Barakka pake karena nataro Puang Allah Ta'ala. Coba titai. Luar biasa. Terutama bagi orang yang mampu untuk berkorban. Yang kayak maka karobak. Ya ko kalebbinna ya tanre karobak. Apa ya ko tataro tidak ada keberkahan itu. Iya mi ko tapake bakkaroba itulah berkah. Ya. Bahkan anre gurutta pada-pada wasengnge denre, ko engka tau engka dina, engka maka, nakkaroba, itu dia terhindar dari kemudaratan satu tahun ke depan. Makanja topi kehidupanna iyaro daripada tahun yang telah lewat. Sininna silessureng ke hadir. Ko engkalingi hadisna Nabitta, ya. Iya marepe'e narampe anre gurutta atau panrita, aga naseng. Kedai man kana lahu sa, nigi-nigi engka maka. Kalebbinna iya nanrewe siba ana'na wija-wijanna. Wedding nallia bembe. Falam yudahhi, na de nelli bembe untuk makkadora, fala yaqrabanna musallana. Podang itu aja nala masigi, nala anrona massempajang. Was, nattiang aja na walakkoro. Engka maka. Apa noji mi tu Puang Allah Ta'ala, makkada kega kena poji iye te passurakku na iyaro waramparanna, noji mi Puang Allah Ta'ala. Tapi nasengnge anre gurutta, ya ko Zulhajji je tu, masoli tu sapingnge, masoli bembe. Siladda te melli. Padahal iyaro tauwe ko motoro, oh ya, nakonta. Ya. Oto, Avanza nakonta, tapi ko sapi de nulle konta, wangi masoli. Kenapa? Karena ini harus dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sininna silessureng ke hadir. De na sininna tauwe mampu mana makkaroba. Engka memang to tau dega maka. Pas-pas. De na nagenna nakkaroba dina. De nagenna. Aga nape ipigau? To sappa tau yut'imut ta'am, dialeng anre. Sappa ki tau. Dialeng anre. Kenapa? Di situ juga mendapat keberkahan yang sangat luar biasa. Engka siddi ulama besar hidup pada tahun 912. To panrita iyaro. Yaleng paccoba ke Puang Allah Ta'ala, aga paccoba yalengngi, dia diberikan kefakiran, yalengngi apeddireng. Dia punya anak dan satu istri. Anaknya setiap malam menangis, kenapa? Lapar. Maliwasa kasi. Yalengngi apeddireng di Puang Allah Ta'ala. Iya siddi to panrita iya. Coba bayangkan anak setiap malam itu menangis. Kenapa menangis? Lapar. Istrinya pun begitu. Selalu membohongi anaknya, bagaimana anak supaya dia diam. Tidak menangis lagi. De nanullei perasaanna iyaro ambo'na mite anakna tuli terri makkoro. Dia putuskan musyawarah dengan istrinya, mako lai balu di bola. Nelliang anre nanre anakta. De nasedding perasaangnge namelo makanja mitai maliwasa makkoro. Ibalu ditaro nra ibalu yelliang inanre sisa ellinna bolae matu. Natolette okkoro wirik bulu e melli tanang to makkabbua pondok-pondok. Ini ulama ini. Taroni. Maccanne sapparengngi pangelli bolana. Ini bulan Zulhijjah. Nacenne sappareng pangelli bola. Iya sitau dewa tami melli bola. Idi mani siaga mi talliangi. Walhasil siruntu'i sibanna mangaji yoko anri gutta. Siruntu iro. Sasikolanna dia siruntu. Nacuritangi. Yaseng Abu Nahar. Iyaro to panrita yasengngi Ahmad. Makkeda Ahmad naborangi iyaro sasikolanna, iyako peddi mani poli mani napoli. Anrewe degaga. Maderri wae mi binung, iya, iya. Yang penting anakku engka kasi. Anakku terrio salai ko boleh maliwasang. Terharu iyaro sassikolanna, tamai laleng bolana, nalengngi dua roti. Roti nalengngi dua. Roti engka pallise'na macenning. Makkeda lisuno pe malengngi anakmu bare paja terri. Nanre. Iye to panrita lisu, pario nyawana. Tuli nabayangkan, ko upampeanni matu anakku nanre, pajani terri anakku. Makkomo jokka-jokkana, siruntu'i siddi tau kokkongngi anakna, ternyata anak yatim. Tuli terri, matanya sudah masuk ke dalam gara-gara kelaparan. De paja terri lapong anak. Nitapui roti nabawa iro ustaz e. Maka dia kasi tame malengi namo cedde engka ti anakku kasi maliwasa ladde lapong anak e. Mateni ambo'na, de makeriya mani massappa-sappa. De tame maleng. Ini Zulhijjah ini. Ini ulama. Aga naseng tau panrita, kada idi nape talenni anakta. Apa itu pandangan anak terhadap roti itu tidak bisa dilupakan ini. De nulle mallupai ustaz si mite. Dia terlalu ingin memegang roti itu dan memakannya. Naleng kada idi napole. Terpaksa anakna. De napalettukang iyaro roti. Nalengi. Waktu dia kasih itu, anak berhenti menangis, tapi ibunya menangis. Paja terri lapong anak-anak, indo'na maddunu-dunu ya matana. Kenapa kamu menangis? Iya, anak ini paja terri. Ini tadinya anak yang menangis. Dikasih roti berhenti, tapi ibunya lagi menangis setelah anaknya dikasih roti. Terri. Air mata. Walhasil jokka beberapa langkah, tudang tuli nawa-nawai, "We, anakku ro kasi okko bolae." Dena ro nanre. Makkobona nawai-nawai makkoro, engka lagi Abu Nahar pura malengngi roti. Pak pole mita bolana. Matterru. Makkeda, "We, mamengka makkotu, Ahmad?" Makkeda, "Mage?" Makkeda, "Tauwe lappori bolamu aga-aga tannia napa tu iga. Lebih 100 unta dari Khurasan ada di rumahmu. Bawa barang semua." Yang betul. Betul. Lisu nalappori te bolamu, bro. Tannia apa tu aga-aga natira. Ada kenapa bisa? Makkeda iyaro ambo'mu, wettunna tuo ambo'mu, dia mencari harta banting tulang mandi keringat 30 tahun. Assele'na nataro okko padangkang. Nabangkarro padangkang ero wettue, dia lari ke Khurasan. Massappa di berhasil, makkokkoe mellisu waja inranna ko ambo'mu. Dia mau bayar utang. Namate apa ni ambo'mu nacari? Adakah ahli warisnya? Ada. Siapa namanya? Ahmad. Itu adalah ulama. Nakkeda iya naro aleng, kegi bolana kere, ikere, lebih 100 unta dikasih. Makkeda yang betul, betul. Kau pulang dia. Lisu mite, Masya Allah, betul-betul. Terpaksa dia, ini gara-gara anak yatim ini yang saya kasih. Napanrini. Baru dia pergi cari itu anak yatim. Cari. Lalu dia panggil ke rumahnya. Mulai sekarang, saya akan jamin kamu seumur hidup. Mappammula makkokkoe seumur hidup saya akan elokka jamin ko. Seumur hidup. Apa yang terjadi? Dipanggil ke rumah. Dikasih. Ini Ahmad menyumbang luar biasa, bantu anak yatim itu di masjid-masjid dibangun, hartanya banyak, dagangannya lancar luar biasa. Dia kaya raya, Ahmad. Ulama yang kaya raya. Gara-gara anak yatim yang dibantu. Itu keberkahan. Walhasil suatu malam, kasi diwenni, dia bermimpi ini Ahmad. Apa mimpinya? Dia lihat dunia kiamat. Manusia digulung seperti ombak. Baku tabrak-tabrakan, mappada ombak manusia. Tabrak-tabrakan. Satu persatu dihadapkan di mizan, ditimbang satu persatu. Ya. Tiba giliran Ahmad, ditimbang dia punya amal. Masuk. Mana amalmu? Pernah kamu mendakwah ini? Kamu menyumbang masjid ini, menyumbang anak yatim ini, kasih naik di mizan, di timbangan. Mana dosamu? Ini kasih naik. Ditimbang. Apa yang terjadi? Berat dosanya. Berat. Matana i dosana. Makkedai malaika'e, "Masih adakah ini? Engka upa ga decenna iya tauwe?" Kada engka, dia pernah menyumbang emas 450 kilogram. 450 kilo. Dia pernah menyumbang. Ditimbang. Sedikit saja yang cedde, matana mopi dosana. Makkedai malaikat, "Masih ada kada ini amalannya yang bisa di, masih ada." Kada apa amalannya? Maka dia pernah membantu anak yatim. Memberikan roti. Dia lebih mementingkan anak yatim daripada anaknya yang selalu menangis di rumah. Kasih naik itu, dikasih naik sedikit. Ya, masih berat sedikit, masih berat sedikit. Masih adakah? Masih ada. Apa? Kada itu air matanya ibunya anak yatim. Coba kasih naik satu tetes. Wae matanna indo'na anak yatim ini pura nabantu yang menangis itu, di satu tetes saja dikasih naik, langsung jatuh, lebih berat amalannya daripada dosa. Ini luar biasa. Kenapa itu yang lain-lain tidak berat? Karena dimasuki ria. Dia menyumbang karena ria, ya amalannya sedikit. Tapi waktu dia memberikan anak yatim roti, tidak ada rianya. Masalah perasaan. Ini lebih patut saya bantu daripada. Jadi idi de tamampu makkaroba, yut'imut ta'am, sappaki tau. Naiyaro tabantu. Di situ ada keberkahan yang sangat luar biasa diberikan oleh Allah. Talengngi. Kedekka. Tidak banyak. Saya pernah melihat orang memberikan orang 300.000, menangis itu orang. Terri, kenapa gembira? 300.000, menangis. Bahkan saya pernah lihat orang dikasih 200.000, menangis. Gembira. Makin de sisa gaga kasi napasilele. Namo melo nalia. Itulah Nabi kalau lebaran itu dikumpulkan anak-anak yatim itu. De melo. Saya sebagai ibumu, Fatimah kakakmu, Aisyah orang. Bagaimana menggembirakan? Ini yut'imut ta'am, yalengngi nanre, bantu. So, di sini banyak, banyak keberkahan. Sini selesai ke hadir. Lisuka pemeng, idi engka maka karoba lalo. Engkami makkokkoe, de napaja nappangewangi ta bita. Iya. Itu pagana tama bette. Ya. Ita, de napaja nappangewangi ro tau. Aga nappangewangi, iyaro tau matewe, yakkarobang, sibawa tau de gaga, ike de pa namate. Iyaro ita. Maka ko engka tau makkaroba, kadang engka tau mate, kada apa suka ko de sibawa tau mate makkaroba. Iya wita mi galak da iyaro. Wita kuronna kitta, oh, baca-baca. Ya. Iya ko tau mate, de mattona nawajiki karoba. Nasaba iya nawajiki karoba tau mampu. Kecuali, kecuali pada-pada terjadi, ada di Abokongan ini terjadi, orang meninggal, sebelum meninggal dia mewasiatkan kepada anaknya. Kada enak. Dia meninggal di masjid, di Rumah Sakit Wahidin, Makassar. Enak, ko mate ka baja sangadia karobaka. Ini wajib. Diterima kurbannya. Ya, ko de nengka nanu aja. Tidak. Bahkan orang hidup pun kalau mau dimasukkan untuk berkorban, tau tuo, tapi de to sikampung. Umpamanya, iyaro ambo'ta engka ko Palu, iyarega engka ko Kalimantan, ke meloki makkarobang. Karena ka ambo ko na mapatama ko tu harus ada izin dari situ. Ya, harus ada izin. Nasaba iyewe ibadah, ibadah harus dimulai dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Iya amal harus ada niat. Ini apa? Dena wedding akkarobang, dena podatta. Oke, menurut wita ko rilna kita. Itu lebih, ya. Jadi ko miki makkarobang yang ambo tang ke Quran kada, ambo, mika tu makkarobang kada, oh iya nak, terima kasih. Itu bisa sah menurut syarat. Ya, takkarobang bami dena, tidak bisa. Makkotoro to matewe. Itu matewe itu dena gaga. Dena pada sedekah, kada ya, ya sedekah amalakna untuk korban tidak. Makkoro wita mayoritas pendapat na yang geru tetap pandita. Iya. Kada ko tau mate aja na, pada itu, Pak Yesus sure makkarobang orang mampu. Bahkan tau tue ko mi yakkarobang harus ada izin. Nah, iya tau mate dena gaga nulle kasi. Iya. Sininna, dena gaga pakkullianna, dena nulle dio, dena massempajang, ya sempajang, idio mani le pasuru tu. Dah. Ini yang banyak di masyarakat itu. Jadi, pendapat nanti gurutta makkoro. Sininna sila-sila selekeng ke hadir, saya kembali. Ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala naliki umuru rapi i hari hanya, yaitu 10 Zulhijjah. Ya, di sana bagaimana kita bisa memperbanyak amal, amal, pamegai amal tabbua. Opa, mega to tu ko pole massiara lisu, pole malleppe lisu massiara gasa manre matinro mani matteru. Ya, kalau itu perbanyak amalan yang bisa kita lakukan, walaupun sedikit, itu nilainya sangat luar biasa. Coba ini tadi kisah yang saya lihat dalam satu kitab itu, itu tahun 1912 terjadi ulama itu cuma roti dua. Itu luar biasa. Dia mendapatkan keberkahan dunia, lebih-lebih di akhirat. Saya kira demikianlah yang sempat saya sampaikan. Sininna tuju pole Puang Allah Ta'ala, ya petakko kata salah, ya tadampengka. Kami akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.